Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei 6 hlaax saeng-cietv 2023. Mbuo mienh nyei se 4 hlaax 20 oc. Lengc jeiv nyei duqv zipv deix kuv waac daaih fungx faaux naaiv bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh mienh muoz doic yiem naaiv lungh ndiev lomh nzoih duqv daaih caux jienv muangx. Laengz zingh gau dangc wuonh nyaanh fin-gorx yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung yiem Sacramento, California. Lengc jeiv nyei doqc dunv deix waac daaih bun mbuo lomh nzoih yietc zungv duqv haiz duqv hiuv. Yie haiz maaih ziex nyungc ga'sie jienv haic nyei mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Dongh eix duqv zuqc muangx wuov deix aac. Laengz zingh gau yaac fouv gorx yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung yiem Oakland, California fungx duqv norm video daaih bun yie fungx faaux naaiv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo oc. Lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx. Dinh hnoi maaih haaix nyungc kuv waac daaih mangc aengx fungx faaux bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx lomh nzoih duqv daaih caux jienv haiz oc. Jiex naaiv daaih ih hnoi mbuo mienh nyei naaiv se 4 hlaax 15. Naaiv se daaih mbuo mienh nyei guei mauz hnyangx. Atv waac se daaih dangc wuonh nyaanh nyei Sacramento. Aeqv, tengx ninh zunh daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh hiuv naaiv lungh ndiev nyei jauv. Aeqv, duqv buatc daaih nyei jauv se haiz ninh mbuo gorngv daaih nyei jauv caux ninh mbuo dimv dimv daaih nyei jauv. Aeqv, se gorngv daaih naaiv mbuo nyei 3 hlaax saeng-yietv, yie mbuo se aengx dimv, aeqv, koi hungh dinc, aeqv, ninh mbuo koi norm wuic nyei naaic. Aeqv, mbuo 3 hlaax 14 koi norm betv koiv luangh hungh dinc. Aeqv, taux mbuo mienh nyei 4 hlaax 14, aeqv, koi norm guaax Tin-Hungh dinc. Aeqv, se daaih gorngv ga'naaiv buangh taux meih mbuo yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz. Yie se duqv buatc nyei jauv, duqv haiz ninh mbuo gorngv daaih nyei jauv, se daaih tengx ninh zunh daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh hiuv liuz, se daaih dauh dauh ei jienv Tin-Hungh daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ih zanc naaiv lungh ndiev mienh gorngv goiv ziouh dingh yienc lungh ndiev, goiv ziouh yienc fouv, yienc mbuo naaiv baamh gen aqv. Ninh gorngv hnangv nor, aeqv, baengc zingh jauv ih zanc ninh mbuo maiv siou, ninh gorngv hnangv nor oc. Aeqv, se daaih gorngv ninh siou naaic, yie ninh daaih aengx mbuox yie daaih zunh daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz. Mingh haaix ndau daaih mv zuqc gorngv oix zuqc mbungh. Ih zanc naaiv mingh haaix ndau mbuo yaac zuqc mbungh jienv. Deix baengc zingh jauv oix zuqc buang jienv map. Mingh lorz nyanc lorz hopv yaac zuqc buang jienv. Ninh gorngv hnangv nor. Aeqv, se daaih mienh maiv buang, naaic mienh nyei ziangh hoc taux, mienh nyei lungh ndiev, ih zanc lungh ndiev naaiv ninh mbuo goiv lungh ndiev. Aeqv, zorngc mienh maiv buang, maiv mbuo yaac gorngv maiv buang, mv zeiz. Mienh aqv, mbuo maiv hiuv. Mienh buangh, mienh nyiex zuqc, mienh buangh zuqc daaih. Mbuo aengx buangh zuqc, aengx nyiex zuqc mienh nyei. Hnangv nor mienh gorngv dauh dauh oix zuqc buang jienv, buang zorqv map buang nzoih, mingh lorz nyanc lorz hopv, njiec mungv zaangc yaac se dungx wuov. Aeqv, se daaih gorngv jienv naaiv, aeqv, mienh muoz doic ni gorngv haaix daaih naaiv Tin-Hungh nyei dorngx, yie mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv Tin-Hungh naaiv, aeqv, meih mbuo daaih ninh dorngx ninh dinc naaiv maiv zuqc buang. M'deix jauv yie mbuo hiuv duqv nongx, se daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh hiuv. Naaiv ninh mbuo daaih gorngv goiv yienc ziouh dingh yienc lungh ndiev hnangv nor. Aeqv, se daaih gorngv mbuo mingh gorngv janx mienh mv buang aqv, mbuo ganh zuqc buang jienv daaih ป้องกัน mbuo ganh nyei duo sepv, mbuo ganh nyei sin zaangc. Ninh gorngv hnangv nor baengc daaih maiv nitv. Mv nyungc baengc aqv camv jiex yiem naaiv baamh gen ih zanc naaiv yiem naaiv mingh. Maaih naaiv baengc aqv, mungh longh baengc, maaih nziaamv nqaai nyei baengc, maaih gorngv wuov benx pokc benx mungh wuov sin huv nyei baengc, benx sin sietv nyei baengc oc. Naaiv ninh gorngv hnangv nor, mv nyungc baengc naaiv maaih ziex nyungc naaiv COVID ที่สอง ที่สาม nyei faaux, ninh maaih ziex nyungc. Aeqv, nyanc nziaamv nyei baengc yaac maaih. Aeqv, se gorngv jienv naaiv, aeqv, ninh gorngv nyei tengx ninh zunh daaih bun taux ninh fun-faqv naamh nyouz mv gorngv yiem hnyouv norm deic-bung ziouh dingh. Liuz aeqv, yie mbuo gorngv daaih, aeqv, se duqv buatc nyei jauv, aeqv, zunh daaih bun mbuo, aeqv, ninh mbuo dongh naaiv mbuo nyei 3 hlaax, aeqv, se daaih dongh naaiv norm 14, liuz ninh mbuo baeng naaiv ndau-ndiev ndorqc daaih, ndau naaiv orv, ndau orv maiv nitv ndau-beih. Aeqv, se gorngv jienv naaiv, ninh haih biopv aqv, biopv njiec. Daaih hnangv yie gorngv duqv norm yiem ndo loh mbie oc, se daaih pa'hnyangx pa'hnoi, se daaih tengx ninh zunh cuotv nyei, bun ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh hiuv. Aeqv, se daaih ndau hnoi yaac biopv, hnoi yaac mbaang, mbaang camv mbaang zoqc ninh mbaang deix, aeqv, qouh deix bun mbuo cuotv daaih bun mbuo mangc aqv. Hnangv nor ninh se maiv gaengh domh diuh, maiv gaengh domh mbaang oc. Aeqv, domh mbaang aqv, maiv gaengh taux ninh daaih hnangv haaix yaac maaih domh mbaang nyei jauv. Naaiv se gorngv bun mbuo domh biopv nyei jauv. Hnangv naaiv yie se gorngv daaih hnangv naaiv bun mbuo, yie mbuo duqv buatc nongx nyei, yie mbuo daaih zunh daaih bun mbuo 12 fingx ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh hiuv. Liuz gorngv se daaih mv deix wuon-baengc nyei jauv daaih yie mbuo yaac daaih duqv buatc nongx. Ndau mbaang ndau cuotv douz nyei jauv, gorngv bungx wuom doqc wuom nyei jauv yaac daaih gengh buatc nongx. Se daaih gorngv bun mbuo, caux mienh gorngv, yie mbuo pa'hnyangx pa'hnoi, wuov norm video baac gorngv, Gorngv wuov ba'hnyangx gorngv ih hnyangx taux, ih hnyangx gorngv dieh hnyangx taux, baengc zingh jauv, wuonh baengc borqc nyei jauv yaac gorngv daaih yietc zungv. Ba'hnyangx mv baac yie se daaih gorngv deix, gorngv wuov buatc borqc nzangh nzangh guaax wuov yunh peu yunh mouc, yunh wuov ndau yunh pangh. Ih hnyangx za'gengh njiec daaih se daaih za'gengh lomh guaax guaax se jaang, lomh guaax ba'juonh hlo, m'deix borqc njiec, maaih deix lomh nzormc maiv gaengh njiec oc. Se gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Haiz liuz mbuo buatc lungh jieqv oix zuqc yiem biauv. Hnangv nor buov hung gengx nzoih, nziaauc buonc nziaauc jiepv mv jiex mbuo nyei biauv, mv buonc mbuo nyei, mv caeqv zuqc mbuo nyei, wuom nqaai yaac mv nqaai zuqc mbuo nyei dorngx nyei hopv nyei jauv, mbuo maaih daaih hopv maaih daaih nyanc. Liuz aengx caux gorngv taux ninh naaiv wuom nqaai douz wuom jorm nyei jauv se daaih aengx gauh jorm. Cuotv ziangh hoc nyei taux nyei ziangh hoc gauh jorm jiex naaiv, mbuo za'gengh yiem mv duqv. Hnangv nor ninh gorngv nyei jauv, se daaih douz mbeux yaac haih mbeux jienv faaux, wuom jorm wuom nqaai yaac nqaai jienv njiec. Haaix norm dorngx gorngv wuom, gorngv wuov wuom yiem yaac za'gengh yiem lemh zeih yiem, yiem daaih meih mbuo zungv lemh ga'naaiv bienh maiv hingh. Gorngv nqaai nyei ziangh hoc ninh lemh zeih nqaai. Hnangv norm hnangv loz-hnoi oc. Meih mbuo ganh mbuo gorngv, Tin-Hungh gorngv se mbuox mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv. Liuz gorngv hnangv mbuo loz-hnoi, duih mbiungc mv baac duih njiec daaih wuom yiem jienv ndau i buo hnoi zungv maiv nqaai. A'zanc naaiv duih njiec daaih yietc muonz hnangv ninh nqaai bun mbuo mangc aqv. Naaiv se gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv liuz, se daaih hnangv naaiv mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv, Tin-Hungh mbuo goiv daaih, se daaih goiv yienc lungh ndiev ziouc dingh ninh baeqc fingx mienh maanh. M'daaih gorngv oix zuqc wuov, oix zuqc torqv hung gengx zienh gengx singx, ndaauh zienh zoux ziouv goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz maaih mienh gorngv aengx naaic taux mbuo, se daaih gorngv naaic gaax bienh mbuo Tin-Hungh, se daaih gorngv wuov hnoi baav hnangv fai yiem hnyangx baav, goux hnyangx baav, naaiv mouc maanc hungh oc, nduoh doic nduoh loz, juov ndongh maanc doic nyei hungh aqv. Ninh gorngv hnangv nor, maanc fuix ninh zingh nyei hungh yiem gu'nguaaic lungh zaangc aqv. Ninh gorngv ninh cuotv mv baan daaih naaiv hnangv naaiv, zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx ninh fun-faqv naamh nyouz, heuc mbuo saeng-zong zipc zouv, mv dungx guangc mbuo nyei heh douh jauv. Oix zuqc gorngv mbuo zuqc mbuo nyei zorng-zuqv nyei jauv, oix zuqc zorng-zuqv hnangv loz, hnangv daaih hnangv loz-hnoi borqv zoux njormh japc zaangv. Ninh gorngv hnangv nor, se daaih mv njormh yuoqv mbuo, mbuo baengc zingh jauv maiv nyiex baengc zingh jauv. Ninh jauv nyei jauv gorngv daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz oix zuqc gorngv hoqc nongx mbuo mienh waac, yaac mv bun guangc mbuo mienh waac nyei jauv, mbuo nyei waac nyei jauv mv dungx bun lungx ndortv. Oix zuqc gengx nongx, oix zuqc gorngv wuov, oix zuqc aengx tongx nimc mbuo domh mienh diex maac nyei en-zingh. Loz-hnoi ninh mv baac bienh gouv hungh, naaic mbuo nyei Iu-Fingx nyei hungh, goux mbuo Iu-Fingx, goux mbuo mienh maanh nyei heh douh nyei jauv. Mienh gorngv nzuonx daaih ninh bun njiec mbuo, cingx daaih maaih wuov Tin-Hungh, Bienh Hungh luh guon njaaux, njaaux njiec mbuo zeiv-fun, bun mbuo gengx zienh gengx singx. Daaih daaih mbuo daaih taux nungc taux a'zanc mbuo gengx jienv nduoh ndongh, nduoh ndongh, mienh gorngv nduoh ndongh ong-taaix ziex doic aqv, se daaih gengx taux a'zanc aqv. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx, a'zanc yie mbuo se daaih gorngv duqv taux ninh nyei dinc mingh, se daaih taux ninh zouv, ninh daaih aengx nqoi daaih, daaih benx naaiv Tin-Hungh, ninh goiv daaih yienc daaih, yienc fingx. Mienh gorngv sou nzaangc sai nzengc ziouc dingh lungh ndiev, sai bun zorngc mienh nzengc liuz, hoic mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz daaih doh naanc. Mv nzunc hnoi ninh tiuv daaih heuc Iu, gorngv wuov benx yiem, benx Tin-Hungh mingh yiem gu'nguaaic lungh zaangc aqv. Ninh gorngv hnangv nor, caux Tin-Zou Hungh mbuo gu'nguaaic lungh zaangc mingh. Liuz nzunc hnoi caux Nyutc Daaix Lingh Hungh mbuo yietc zungv, a'zanc naaiv maaih juqv dauh mingh hungh mbuo buov hung, se daaih hnangv nor gorngv. Yaac gorngv duqv muonc naaiv, yaac mv haih gorngv duqv muonc. Se daaih tengx ninh louh-cou gorngv, haaix dauh eix zuqc zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Nzuonx daaih hnangv naaiv gorngv jienv naaiv, gorngv ndau biopc nienh daaih za'gengh biopc aqv. Zuov dangh yie mbuo gorngv Tin-Hungh gorngv ninh se mbuox yie daaih zunh bun fun-faqv naamh nyouz dauh dauh hiuv. A'zanc yie mbuo se gorngv baeng geh zorng maiv gaengh fih ndau, waan koiv maiv gaengh fih nqetv. Se daaih hnangv nor gorngv jienv naaiv bun taux ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv. Liuz se maaih norm hnoi mbuo zorngv ninh fun-faqv naamh nyouz oix zuqc gapv zunv yiem, juangc zunv deic-bung. Ninh gorngv hnangv nor, ninh nzangv se daaih bun nzoih, yie se daaih gorngv deix louh-cou gorngv jienv naaiv hnangv. Se daaih ninh yaac aengx bun nzoih ninh nyei ga'naaiv nzomz gorngv fiqv zaangc. Ninh loz-hnoi ninh gorngv wuov nzomz jienv maiv haih torqv saeng mbuo naaiv baamh gen. Maaih mienh naaic gaax mbuo, se aengx naaic gaax bienh mbuo naaic Tin-Hungh. A'zanc mbuo mv setv saeng mv setv maengc, maaih deix naaic gaax mbuo naaiv, yie naaiv se mv setv saeng fai mv setv nyei saeng-kuv nyei jauv. Naaiv mbuo se daaih dongh hnangv loz. Ninh gorngv hnangv nor, maaih mienh zunh daaih gorngv mv setv saeng mv setv maengc se yie aengx tengx ninh douc deix, bun jienv ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh bieqc hnyouv norm dorngx. Loz-hnoi naaic se ninh mbuo gorngv dangh, feix wuov ndau wuov se setv saeng naaic se benx gong wuov, wuov Mv setv caeng. Loz-hnoi naaic maaih wuov ndau wuov feix koiv Luaa Hungh, zorqv ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei dorn da'naix, zuqc mbuo zorqv zuiz mingh liuz, m'daaih mv haih goux duqv ninh fun-faqv naamh nyouz. Liuz se daaih wuov ninh mbuo saeng-kuv oix zuqc bungx taux Bienh Hungh cuotv seix, Bienh Hungh cuotv seix nor se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Se daaih yiem naaic, zunh norm hnyangx-daauh aqv, zunh hnoi saeng-kuv cuotv nzoih nyaah, cuotv nzoih jai cuotv nyaah, dungx cuotv nqun, ngongh maaz cuotv jorng, ngongh cuotv nzong, aapv cuotv joux, bungx gorx Bienh Hungh maiv cuotv singx, mv cuotv singx maengc, mv cuotv naaiv mbuo naaiv baamh gen. Liuz se daaih aengx gorngv taux bun mbuo zeiv-fun liuz, wuov nzunc hnoi bungx gau mv cuotv, yiem naaiv saeng-yietv mingh bungx taux 14 yaac mv cuotv, ninh mv cuotv seix. Liuz wuov nzunc hnoi feix koiv Luaa Hungh tutv njiec jai nyaah, mienh gorngv tutv njiec wuov jai dauh nyaah ceiv, tutv njiec mienh gorngv dungz zoih ndongc nqun, tutv njiec wuov maaz zoih zorng, tutv njiec ngongh zong nzung, tutv njiec aapv joux. Liuz ninh hnangv nor tutv ndutv mingh, tutv cuotv nzengc mingh. Liuz meih mbuo oix zuqc ziec yiem hnangv, oix zuqc mv haih mbuo njoux mv cuotv liuz daaih zuqc longc daaih ziec yiem, longc bun yiem laengz. Borqv yie gorngv wuov njoux yiem gen wuov bung, ninh Tin-Hungh nyei wuov bung, ninh gorngv hnangv nor. Liuz a'zanc ninh naaiv cuotv daaih zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz, setv duqv nyei maengc zingh jauv. Ninh daaih yiem gen, ninh gorngv hnangv nor benx Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh zaangc, heuc ninh fun-faqv naamh nyouz hnangv nor oc. Heuc mbuo fiou fim fiou doz, fiou fim gong-daqv zeqc buonc, ninh dimv nzoih. Zinh hoz naaiv zanc naaiv ninh mbuo paaiv daaih, lungh ndiev nyunc horngh bun ninh goux jienv, bun mbuo fun-faqv zorqv zuiz yaac yiem ninh. Ninh gorngv hnangv nor, oix mbuo fiou fim gong-daqv zeqc buonc, se daaih ninh fun-faqv oix zuqc mbuo naaiv baamh gen oix zuqc tongx nimc domh mienh yiem, wuov domh mienh en-zingh buoqc mouz yie nyaangh. Loz-hnoi daaix naamh daaix fun daaix faqv daaix naamh daaix nyouz, daaix daaih nyei gong-daqv zeqc buonc oix heuc mbuo tongx nimc nor. Ninh gorngv hnangv nor, se daaih zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh hiuv. Se daaih naaiv zanc naaiv mbuo loz-hnoi se mbuo gorngv Bienh Gouv Hungh naaic, mbuo nyei hungh, mbuo nyei gorngv mbuo nyei Iu-Fingx nyei mienh hungh. Daaih loz-hnoi mbuo domh mienh diex maac, a'zanc mbuo daaih aengx tongx nimc ninh. Ninh daaih laengz zingh mbuo gorngv hungh en, zipv mbuo hungh en, ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh zipv mbuo hungh en, zipv mbuo nyei gorngv wuov hungh siou, dauh dauh ninh mbuo juqv dauh mengh hungh, ninh mbuo gorngv daaih paaiv nzoih nzengc bun jienv, goux nzoih mbuo 12 fingx Iu-Mienh baeqc fingx. Mienh maanh hnangv nor daaih gorngv yienc mv zuqc mbuo Iu-fun Iu-fingx, bungx wuonx baengc mv baac mv zuqc, maiv zuqc mbuo. Liuz se daaih hnangv nor, gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo 12 fingx louh cou gorngv daaih jienv naaiv, buangh taux ninh fun-faqv naamh nyouz. Yiem naaiv mingh oix heuc mbuo gorngv saeng-zong nzipc zouv nyei jauv, mv bun guangc oix zuqc nzipc nongx hnangv nor. Liuz daaih oix zuqc mbuo gorngv, yiem naaiv mingh, Tin-Hungh gorngv, yie mbuo mingh dimv taux meih mbuo, meih mbuo ziuh deic-bung mienh muoz doic ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, maaih deix zoux daaih maiv zuqc jauv. Ninh gorngv hnangv nor zoux daaih dorngc nyei jauv, dorngc daaih hoic zuqc fun-faqv. Fun-faqv wuov seix, mienh gorngv gengx zienh gengx singx, mienh gorngv maiv cing maiv coqv. Yiem naaiv mingh mv bun mbuo zoux naaic. Meih mbuo gorngv maaih dauh, yie se aengx gorngv taux yie mbuo dimv taux meih mbuo bung fiuv ziuh deic-bung, buatc mbuo nzaeng ndeic wuov haaix liangx-ndeic jauv nyei jauv mbuo zoux daaih maiv horpc. Zoux daaih gorngv wuov zaamv tin zaamv deic nyei, ziouc tin ziouc deic buov zeiv cietv leiz mbenv nziaamv nyei. Ninh gorngv hnangv nor, zoux daaih bun mbuo fun-faqv naaic maiv cing. Ninh gorngv hoz hnoi fun-faqv hnangv nor, mbuo daaih gorngv a'zanc mbuo oix zuqc gorngv wuov zuqc fiou fim gong-daqv zeqc buonc, heuc mbuo mv dungx zoux naaic. Ninh gorngv hnangv nor oc, ninh nyei fun-faqv zoux naaic ninh maiv eix. Ninh gorngv hnangv nor bun mbuo heuc yie zunh daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz. Meih mbuo maaih dauh naaiv se gorngv wuov la'dangc mienh, maaih dauh la'bienh mienh, la'bienh wuov dauh m'sieqv dorn, la'dangc mienh wuov dauh m'jangc dorn. Meih mbuo nzaeng ndeic wuov, se gorngv jienv naaiv mbuo 2 hlaax, 2 hlaax saeng-feix, meih mbuo nzaeng ndeic nor, ninh gorngv hnangv nor, se daaih ndiev maengx mbuo nyei ndeic-dorn, ndiev maengx norm ndoqc dorn, maaih norm zorngh dorn nzuiz faaux. Naaic se mbuo gomv norm ndeic-liuh ndiev maengx baengh wuov, liuz se qiex maengx mbaiv, mbuo nzaeng deix ndau naaic wuov hlauv linh, an jienv qiex maengx bung zorng njiec. Liuz mbuo nzaeng deix ndau mbuo zaamv tin zaamv deic nyei zoux naaic buov zeiv haaix, zoux daaih mv horpc. Ninh gorngv mv bun zoux naaic, ninh gorngv heuc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv zoux daaih bun fu'jueiv wuov fun fun-faqv naamh nyouz. Naaiv daaih gorngv wuov saeng-zong maiv jiex, nzipc zouv mv duqv, mbuo gorngv bun ndongc mbuo naaic mv zoux daaih maiv zeiz. Ninh gorngv heuc mbuo mv dungx zoux naaic, ninh maiv eix. Yiem naaiv mingh heuc mv dungx zoux naaic, nyiemc cuotv mbuo deix zuiz, nyiemc cuotv maaih mbuo ganh zoux daaih benx mbuo nyei zuiz hnangv. Hnangv nor oc, ninh gorngv nyei jauv yie se tengx ninh douc daaih. Hnangv naaic mbuo domh nziaaux jiex liuz, m'ndau quan mbuo deix hlauv linh mbaang cuaav nzengc, Ninh gorngv hnangv nor naaic ninh mbuo zoux daaih bun fun-faqv mangc. Haiz se daaih gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Haiz mbuo nyei jauv naaic hnangv nor zoux daaih. Hnangv nor zanc daaih fun-faqv maaih deix mienh gorngv saeng-zong maiv jiex, nzipc zouv maiv yuonh. Ninh gorngv hnangv nor, maaih deix ong-taaix maiv nyunc duqv. Haiz maaih ziex dauh, haiz zanc ninh mbuo aengx dorh mingh dimv a'hnoi, ninh mbuo aengx mingh dimv taux meih mbuo nyei jauv, ninh mbuo maaih deix zoux dorngc daaih. Ong yie seix zeiv jauv maaih deix, ninh mbuo zoux dorngc daaih maaih deix dorngc sic daaih buatc mbuo a'zanc mienh hungh. Haiz dienh hungh naaiv mv baac mbuo nyei, mbuo zienh singx nyei hungh oc. Loz-hnoi mbuo gorngv Bienh Gouv Hungh, a'zanc mv baac ninh tiuv daaih heuc Tin-Hungh. Maaih sic ninh daaih zuqc njiec mingh mangc. Mangc maaih mbuo jaa-fin maaih deix gamh nziex daaih sin zin nyanc nyanc, guv nyaam nyaam nyei dongz. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Naaiv zanc mbuo gorngv maaih mienh hungh liuz, haiz njiec daaih goux jienv mbuo ong-taaix naaic mv maaih gorngv nyungc mv dorngc nyungc oc. Haiz mbuo gorngv a'zanc naaiv mbuo buov hung mv baac maaih lingh maaih singx. Mbuo ndaauh zienh zoux ziouv yaac maaih lingh maaih singx fih hnangv. Ninh gorngv hnangv nor, a'zanc se ninh aengx cuotv daaih ninh yangh gen. Haiz zanc se daaih hnangv yie gorngv wuov jang njoux gorngv ninh mv cuotv. Liuz taux yie mbuo nyei seix, yie mbuo nyei jauv naaiv ninh mbuo mbiuv daaih se taux ninh mbuo dinc, ninh mbuo se daaih haih nqoi duqv ninh zouv, mingh taux ninh zouv cuotv siam, bieiv cuotv siam yangh nzengc, cuotv siam si sungx sux, se daaih cuotv siam yangh nzengc cuotv, maaih ndorqc baav ndaauv, la'bieiv haih cuotv siam, ninh yaac mv cuotv seix. Liuz se daaih yie mbuo mingh taux kuv fingx taux duqv ninh dinc daaih cuotv, ninh daaih mbeux daaih cuotv daaih, ninh daaih tiuv daaih heuc Tin-Hungh. Hnangv nor yie se zunh daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh bieqc hnyouv. Naaic zien mbuo nyei hungh wuov, loz-hnoi Bienh Gouv Hungh, a'zanc naaiv ninh se daaih yiem gu'nguaaic lungh zaangc goux njiec mbuo fun-faqv naamh nyouz, daaih dorh mbuo daaih zunh waac bun mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv. Liuz yie se daaih gorngv jienv naaiv tengx ninh douc daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz. Haaix norm dorngx mbuo zoux daaih maiv horpc maiv, ninh gorngv maiv nangc eix, heuc mbuo zuqc nyiemc nyiemc deix zuiz nipc ndutv mingh. Ninh yaac maiv zorqv zuiz. Se gorngv bun mbuo 12 fingx, mbuo hnangv naaiv yie se gorngv jienv tengx ninh loz-zoux gorngv deix bun mbuo dauh dauh duqv hiuv liuz. Gorngv taux mbuo fiou fim gong-daqv zeqc-buonc, meih mbuo gorngv ninh gorngv mbuo zornc zinh zornc nyaanh naaic, meih mbuo zornc daaih yaac dorh mv duqv. Mbuo gong-daqv naaic camv deix zoqc deix mbuo yaac dorh duqv mingh nyei. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, zinh nyaanh yietc norm penny mbuo yaac dorh mingh mv dongz. Liuz mbuo gong-daqv naaic mbu'ziex mbuo dorh duqv mingh dongz nyei. Se gorngv daaih jienv naaiv bun mbuo, mbuo gong-daqv naaic mbuo mv buatc. Mbuo zornc daaih mbuo zinh nyaanh buatc hnangv, gong-daqv mbuo zornc mv buatc. Ninh mbuo gong-daqv naaic yiem mbuo nyei japc zaangv, yiem mbuo nyei gorngv wuov, yiem mbuo nyei mba'nziu, yiem mbuo japc zaangv, yiem mbuo nyei gorngv wuov, mbuo nyei ninh gaeng, nor borqv nzoih mbuo nyei japc zaangv naaic, mbuo nyei gong-daqv yiem mbuo nyei japc zaangv. Se gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh mbuo biou fim biou doz, mbuo daaih hnangv nor. Se daaih gorngv jienv naaiv ninh waac dauh tengx ninh douc deix. Gorngv ndaauv daaih nor mbuo yaac dapv maiv njiec cassette, se daaih loz-cou gorngv deix. Jienv naaiv gorngv mv duqv muonc daaih bun mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz duqv hiuv. Se daaih gorngv deix hnangv liuz aengx gorngv taux mbuo nyei fiou fim gong-daqv naaic, se daaih mbuo ganh mienh gorngv ninh fun-faqv naamh nyouz, yie nyaangh buoc mouz domh mienh diex maac oix zuqc hnamv nongx tengx tongx nimc domh mienh nyei en-zingh buoc mouz. Maaih deix mienh gorngv mv maaih naamh oix zuqc jouh daaih, yaac maaih deix jouh daaih yaac mv nimc, mv tongx nimc mbuo domh mienh yaac maaih. Ganh jouh yungz daaih, mienh gorngv torqv saeng yungz daaih yaac mv nyiemc domh mienh nyei maaih. Ninh gorngv hnangv nor heuc mbuo mv dungx zoux naaic, oix zuqc nyiemc domh mienh en-zingh buoc mouz. Ninh gorngv tongx nimc domh mienh yie nyaangh buoc mouz. Mienh gorngv daaix naamh daaix nyouz fin-kouv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Se daaih gorngv bun mbuo daaih maaih gong-daqv zeqc-buonc, daaih benx fin benx doz. Se daaih gorngv jienv naaiv tengx ninh gorngv deix biou fim gong-daqv nyei jauv, zeqc-buonc nyei jauv. Yiem naaiv mingh mv yuangv mienh zoux doqc haaix dauh. Ninh gorngv hnangv nor, ninh fun-faqv ninh buang jiex waac. Ninh yiem naaiv ninh cuotv baan seix heuc Tin-Hungh ninh buang jiex mbuo nyei gorngv ninh zeiv-fun mv bun haaix dauh zoux doqc haaix dauh. Hnangv ninh gorngv hnangv nor oc. Zoux doqc naaiv gong-daqv gauh hlo jiex. Liuz nzunc hnoi aengx caux gorngv waac, mbuo zunh waac nyei jauv, gorngv haaix dauh gorngv nyungc nduov mienh nyei jauv yaac zeiz naaic gong-daqv hlo jiex. Se gorngv jienv naaiv buangh meih mbuo 12 fingx dauh dauh duqv haiz liuz ninh nyei waac, se daaih doqc jienv naaiv liuz bun mbuo gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv haiz liuz ei jienv ninh gorngv buov hung nyei jauv ei jienv. Mbuo daaih gorngv duqv ninh gorngv goux mbuo mienh maanh baeqc fingx, goux njiec mbuo ong-taaix nduoh ndongh 18 doic. Se daaih gorngv jienv naaiv hnangv ninh gorngv wuov, zoux liangx zoux ndeic se daaih gorngv loz-ndeic miev siex haih zoux daaih maiv gaux nyanc. Lorz duqv siang-ndeic, nzunc hnoi ninh mbuo se capv duqv siang-ndeic nor, miev aengx gauh njang, zuangx ga'naaiv gauh henv. Se daaih dongh naaiv yie se gorngv deix jienv naaiv, loz-cou gorngv deix bun taux mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz dauh dauh ei jienv. Liuz wuon daaih ninh mbuo daaih haih tengx mbuo jiem duqv deix baengc zingh jauv. Lungh ndiev mienh gorngv ndau ndau mbaang ndau biouv yaac biouv mv zunc mbuo nyei biauv biouv deic nyei dorngx. Se daaih gorngv mbuo Ndau biopv yaac biopv mv zuqc mbuo nyei, ndox mbeux yaac mbeux mv zuqc mbuo nyei biauv-deic. Mbuo niouv jienv cie mingh haaix ndau yaac gorngv wuov maiv nzin zuqc mbuo nyei, mv biopv zuqc mbuo nyei cie nyei jauv, bungx borqc yaac mv mborqv zuqc mbuo nyei cie-dauh. Se gorngv jienv naaiv buangh meih mbuo 12 fingx, dauh dauh haiz liuz, dauh dauh ei jienv. Tin-Hungh nyei jauv se daaih zunh daaih bun mbuo. Hnangv naaiv yie se gorngv deix louh-cou gorngv jienv naaiv, aengx gorngv taux mbuo nyei jauv. Ninh gorngv ninh bun ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv. Yie naaiv mingh borqv doh mienh japc zaangv, yie naaiv mingh dieh hnyangx gauh jorm, aengx gauh yuoqv jiex naaiv. Mbuo nziex mingh mbuo gorngv wuov nyutc dauh nyutc douz gauh seix liuz se daaih oix zuqc borqv doh mienh japc zaangv ziangh jienv 7 hlaax 14 oc. Yie aengx gorngv daaih bun mienh muoz doic ninh fun-faqv naamh nyouz, 12 fingx Iu-fun gorngv wuov 7 hlaax 14, norm hnoi mbuo dorh doh mienh japc zaangv borqv jiex mbuo mienh Iu-fun nyei japc zaangv. Ninh gorngv hnangv nor, dongh wuov mbuo fiuv ziuh deic-bung, meih mbuo nungc naaic 7 hlaax 14 norm hnoi, mbuo zuqc 13 wuov muonz naaic, meih mbuo hlo hlo faix faix, dauh dauh gorngv wuov dorh wuov hungh ndopv, dorh hungh gaax hungh biaav daaih, zorqv hungh diuh, mbuo maaih hungh diuh, wuotv hungh diuh an jienv mbuo nyei wuom-tongv ni, pietv nzengc nzaaux nzengc sin, maaih hungh ndopv wuotv daaih an jienv mbuo tongv yaac duqv nzaaux nzengc mbuo nyei sin-sei. Ninh gorngv, nzaaux nzengc mbuo cing-nzengc sin, cing-nzengc sin liuz wuov zuqc hnoi nzaaux mbuo nyei zuiz-nimc. Ninh gorngv hnangv nor oc. Se daaih tengx ninh douc daaih, 7 hlaax 14 naaic, mbuo 13 wuov hnoi meih mbuo nzaaux nzengc liuz 7 hlaax 14, 14 wuov norm hnoi, lungh ndorm nziouv, yie mbuo taux aqv, yie mbuo se yangh guaix lungh jiex, dorh doh mienh gan guaix lungh mingh tengx mbuo borqv mbuo doh mienh japc zaangv. Se daaih gorngv hnangv naaiv, se daaih dongh mbuo mienh nyei naaic, 14 norm hnoi, lungh ndorm nziouv 8 โมง caux 9 โมง oc, 8 dimv caux 6 dimv. Mv gorngv haaix dauh, mv gorngv fiuv ziuh baac ziuh wuov Janx-Taiv Meiv Guoqv deic-bung haaix ndau, meih mbuo se baac guoqv deic-bung, Janx-Naamh, Janx-Zei deic-bung yietc zungv, mbuo mv gorngv haaix ndau mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz hnangv. Se daaih dongh mbuo buov nzoih hung, m'deix naaic yie mbuo jiex gu'nguaaic dorh doh mienh borqv jiex, da'faanh mbuo nzaaux jiex hungh ndopv, nzaaux jiex hungh wuom, liuz yie mbuo daaih borqv mbuo doh mienh maengc ziangh. Hnangv nor ninh gorngv hnangv nor. Se daaih gorngv hnangv meih mbuo maiv nzaaux hungh ndopv wuov deix naaic, nziex borqv doh mienh maengc maiv yiem. Yie se gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, ei jienv Tin-Hungh, ninh daaih tengx duqv mbuo. Se daaih gorngv hnangv naaiv, gorngv yie mbuo maiv, yie gorngv taux meih mbuo fiuv guoqv deic-bung hnangv nor, meih mbuo dauh dauh haiz liuz ei jienv naaic, yie mbuo daaih zoux duqv hingh. Yie mbuo mv bung, yie gorngv taux yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung, mienh muoz doic yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, meih mbuo haiz liuz, mbuo nungc 12 oc. Benx zuqc 12 zuqc nyei mv ei 14, 14 naaic norm hnoi yie mbuo zoux maiv hingh. Yie taux Tin-Hungh gorngv maiv hingh aqv. Norm hnoi mbuo se tiuv njiec daaih ninh nyei วิญญาณ, ninh nyei ga'naaiv, ninh nyei nzomc dauh se njiec mbuo naaiv deic-bung. Mbuo se daaih zuqc nungc naaiv 12 norm hnoi. Se daaih yie mbuo daaih zoux duqv hingh. 11 norm hnoi, meih mbuo zuqc gorngv wuov dauh dauh oix zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei sin-seix, nzaaux nzengc sin-seix, nzaaux nzengc mienh gorngv wuov mbuo buonv-sin dorh hungh ndopv, hungh diuh, hungh biaav, daaih hungh diuh daaih nzaaux wuotv daaih an jienv tongv, an jienv zoh nyei pietv pietv nzengc mbuo nyei sin nzaaux nzengc nor oc. Lungh ndorm nziouv, lungh ndorm mbuo taux naaiv 12 ndorm naaic mbuo taux naaiv lungh ndorm 9 โมง, se daaih gorngv taux bun mbuo dauh dauh borqv mbuo doh mienh japc zaangv. Mbuo borqv faaux maengx, ninh gorngv hnangv nor. Yie daaih dorh doh bin cuotv doh, wuov doh mienh cuotv daaih an jienv gu'nguaaic. Liuz nzunc hnoi an jienv naaic gaengh, mbuo nzun jiex, nzun jiex doh mienh yiem gu'nguaaic. Mbuo nzun jiex ga'ndiev ninh borqv mbuo japc zaangv faaux maengx, m'daaih japc zaangv ndaauv faaux gu'nguaaic nyutc dauh. Daaih wuov nzunc hnoi, borqv jienv doh mienh ziangh jienv. Liuz wuov nzunc hnoi daaih gorngv wuov mba'hnoi ziux mbuo japc zaangv mv gox, mbuo sin-seix mv gox, borqv jienv doh mienh maengc ziangh jienv. Doqc naaic ninh gorngv mbuo zungv maiv gaengh haiz jiex, ninh gorngv daaih bun mbuo. Se daaih gorngv ninh gorngv doqc naaic, japc zaangv naaic buo hnoi an jienv ndau nyutc pui mv baac mv daic nor oc. Se daaih gorngv bun mbuo hnangv naaic daaih heuc doh mienh. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx, doh japc zaangv naaic doh wuov mbu'nziu an jienv ndau, piqv daaih an jienv ndau mv baac zorqv cuotv daaih mv daic, buo hnoi mv baac mv daic. A'zanc naaiv borqv ninh fun-faqv naamh nyouz nyei japc zaangv hnangv nor, borqv nzuonx haaix deix gorngv wuov nduoh ndongh fu'jueiv japc zaangv borqv jienv, oix heuc mbuo fiou fim fiou doz. Taux naaic ninh goiv mbuo japc zaangv, goiv mbuo nyei Iu-Mienh fingx fai benx fin benx doz. Ninh gorngv hnangv nor. Yie se taux naaiv mbuo mienh nyei 11 jangx jienv meih mbuo hlo faix, oix zuqc nzaaux nzengc sin. Liuz daaih naaiv ninh nyei dorngx, Tin-Hungh dorngx, daaih duqv nzun ninh nyei Tin-Hungh aqv, duqv nzun ninh nyei doh mienh aqv. Doh mienh yietv lorngx jienv gu'nguaaic, lorngx jienv gu'nguaaic liuz, Mbuo nyei pangh jaaix jienv gu'nguaaic liuz mbuo nzun jiex ga'ndiev, naaic doh mienh jiex gu'nguaaic borqv jiex. Liuz naaic hnangv nor yie mbuo daaih dorh duqv doh mienh jiex gu'nguaaic lungh, borqv duqv ninh mbuo fiuv ziuh deic-bung nyei mienh muoz, ninh fun-faqv naamh nyouz nyei japc zaangv. Da'faanh ninh mbuo nzaaux nzoih sin deix, gorngv mv nzaaux sin nor nziex borqv mbuo japc zaangv maiv yiem. Yie se daaih gorngv hnangv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz nqaeqv wuon nqaeqv baengc, se daaih hnangv nor, ninh goiv daaih benx mbuo Iu-Mienh fingx, bun mbuo Iu-Mienh 12 fingx Iu-fin, borqv liuz japc zaangv siouc nyuonh, cuotv mba'hnoi lunx nyei jauv, cuotv wuov norm hnyangx, mba'hnoi gauh jorm jiex ih hnyangx. Se gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv, wuom aengx gauh nqaai jiex ih hnyangx. Hnangv nor weic zuqc ninh daaih nziouv nziouv, ih hnyangx yie mbuo zunh daaih dieh hnyangx taux. Waac dauh yie se daaih hnangv naaiv gorngv, hnangv yie gorngv wuov borqc ih ba'hnyangx yie buatc ih hnyangx njiec, se daaih hnangv nor. Ih hnyangx yie mbuo gorngv ndau mbaang dieh hnyangx daaih mbaang, yie se daaih ih hnyangx mbaang zoqc, ninh mbuo se daaih yietc hnyangx mbaang deix mbaang deix mv gaengh domh mbaang. Mbaang naaiv 100 hoc mbuo naaiv baamh gen naaiv, hnangv haaix 100 hoc naaiv yietc norm deic-bung haih mbaang duqv nzengc nyei. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, se daaih kaux bangc maaih Tin-Hungh. A'zanc mbuo gorngv maaih juqv dauh mengh hungh mbuo buov hung naaic maaih ninh mbuo goux nzoih. A'zanc naaiv ninh mbuo paaiv nzoih goux nzoih mbuo 12 fingx. Liuz a'zanc mbuo gorngv ninh mbuo maaih goux mbuo, hnangv naaic mbuo daaih gorngv buov hung bun ninh mbuo zuangx zienh zuangx singx, buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Hnangv nor daaih goux jienv mbuo, mbuo daaih duqv daaih yiem cuotv mba'hnoi ndaauv. Liuz mbuo nyei ninh zeiv-fun, ninh gorngv taux ninh zeiv-fun zeiv-faqv yiem go yiem fatv yaac baac, maaih norm hnoi ninh oix zuqc bienh zunv, ninh nyei nzangv daaih zepv nzoih. Yie se gorngv deix naaiv nouh cou, gorngv daaih bun mbuo mienh muoz, ninh nyei fun-faqv naamh nyouz dauh dauh hiuv. Liuz se daaih gorngv ninh nyei nzomc dauh, gorngv taux ninh nyei fiqv, se daaih wuov zanc ninh nzomc fiqv maiv cuotv seix, cuotv hanc nzengc wuov. Yie se daaih gorngv deix jienv naaiv, taux naaic 7 hlaax 14 norm hnoi yie dorh jienv japc zaangv caux jienv ninh nyei nzomc dauh, an jienv gu'nguaaic bun mbuo nzun jiex ga'ndiev ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh nzun jiex cong-mengh lienh liz, dauh dauh ninh gorngv borqv jiex ziouc nyuonh japc zaangv. Hnangv nor, yie se daaih gorngv jienv naaiv meih mbuo daaih nyei mienh, taux naaic mbuo duqv nzun aqv, duqv nzun ninh nyei japc zaangv aqv, duqv nzun doh mienh japc zaangv. Yie se gorngv jienv naaiv buangh taux meih mbuo, gorngv meih mbuo mv nzaaux sin, mbuo daaih nzun, nzun liuz mv baac mbuo japc zaangv nziex maiv haih nitv. Yie se gorngv jienv naaiv meih mbuo zuqc nzaaux nzengc sin, nzaaux nzengc mbuo duqv gorngv wuov hungh in hungh sioux, hungh ndopv nzaaux daaih maaih hungh ndopv wuotv hungh ndopv an jienv, maaih hungh diuh wuotv hungh diuh an jienv. Naaiv se daaih hungh diuh yaac duqv, hungh ndopv yaac duqv oc. Nzaaux sin naaic yie se gorngv deix jienv naaiv, nouh cou gorngv daaih bun mbuo naaiv deix, yiem naaiv Meiv Guoqv nyei mienh, ninh nyei baeqc fingx mienh maanh, dauh dauh haiz liuz, dauh dauh ei jienv, yiem go yiem fatv, meih mbuo haiz liuz mbuo daaih duqv taux, daaih taux borqv jienv japc zaangv hnangv nor. Yie mbuo taux naaic yie mbuo daaih gorngv 11 norm hnoi, mbuo nzaaux nzoih sin 12 norm hnoi yie mbuo borqv nzoih aqv, yiem naaiv deic-bung dorh ninh doh mienh an nzoih gu'nguaaic. Taux naaic mbuo duqv buatc, mbuo daaih duqv buatc aqv. Yie se gorngv jienv naaiv buangh taux mbuo 12 fingx maaih huaav fiuv ziuh nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo daaih ndorm mbuo buatc 12, 14 wuov ndorm yie mbuo daaih zoux duqv hingh. Yie mbuo naaiv 12 liuz, yie mbuo nongc 12 jiex liuz, 13 hnoi mbuo nzaaux nzoih sin 14 yie mbuo taux mbuo deic-bung fiuv ziuh aqv. Yie mbuo dorh doh mienh jiex gu'nguaaic aqv, borqv nzoih mbuo doh mienh japc zaangv aqv. Se gorngv daaih hnangv naaiv bun yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz daaih hlo fiuv faix dauh dauh duqv haiz liuz ei jienv. Se daaih hnangv nor cuotv ziangh naaiv yiem naaiv mingh lungh ndiev jorm jiex, gauh jorm jiex naaiv mbuo naaiv ziouh dingh. Yie se gorngv deix ih hnyangx naaiv jorm da'baav hnangv, mv gaengh domh jorm. Se daaih gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo fun-faqv naamh nyouz, wuom yaac mv gaengh nangc domh nqaai, dieh hnyangx domh nqaai. Gorngv gengh nqaai duqv nzengc se mv gaengh nzengc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv hnangv louh cou gorngv. Yie gorngv taux mbuo nyei, mbuo Janx-Taiv deic-bung mienh muoz doic yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz, gorngv daaih yiem ndau, ninh mbuo nyei hnoi tiuv daaih yiem ndau ninh mbuo nyei Mae Sot nor fai ndau ninh mbuo se daaih gorngv tiuv daaih benx Tin-Hungh miuc. Naaic gaax yie mbuo zuangx ndiangx nor mbuo gunv zuangx diuh ndiangx oc, zuangx diuh haaix nyungc yaac se duqv wuov, mbuo zorqv diuh daaih zuangx jienv. Yie mv bung, ninh daaih Tin-Hungh, mbuo lungh zaangc bun diuh daaih zuangx jienv. Ninh ganh mbeux duqv diuh se liemh ndiangx. Zanc naaiv ninh gorngv heuc mbuo zuangx cuotv miuc zuangx diuh se liemh ndiangx yaac duqv, zuangx in zouc yaac duqv nyei. Yietc nyungc zuangx diuh hnangv. Ninh gorngv hnangv nor, yietc norm miuc zuangx diuh ndiangx, se daaih zuangx in zouc yaac duqv, zuangx se liemh yaac duqv. Hnangv nor ninh gorngv hnangv naaic. Yie se daaih gorngv jienv naaiv dorpc taux mienh muoz doic ninh fun-faqv naamh nyouz. Meih mbuo tiuv daaih heuc Tin-Hungh miuc se hnangv nor gorngv. Yie mbuo, mbuo tiuv daaih meih mbuo, taux naaic yie mbuo njiec mbuo nyei miuc aqv. Yie se gorngv hnangv naaiv oc. Bun mbuo 12 fingx. Yie aengx gorngv taux Janx-Taiv deic-bung, aengx buangh taux Kaeqv Orn Youz, meih yiem Mae Mbongv, nyei hnoi mbuo mienh nyei 3 hlaax, ninh se 3 hlaax duqv 26 wuov norm hnoi. Ninh gorngv maaih dauh m'sieqv dorn nyei jienv jui jiex ndau gox aqv, japc zaangv duqv 16, 14 hnyangx. Nyei jienv jui jiex naaic ndorpc jiex meih ndau miuc-hlen, mingh kaux bangc maaih meih miuc. Gorngv mv zeiz ndorpc zuqc meih miuc-hlen, ndorpc zuqc dieh norm dorngx nor, m'dauh m'sieqv dorn naaic zungv haiv jiez sin aqv. Yie se gorngv deix jienv naaiv, ninh nyei waac ninh douc daaih, ninh duqv buatc hnangv naaic, ninh heuc yie zunh daaih bun taux mienh nyei fun-faqv naamh nyouz. Meih gorngv taux m'dauh m'sieqv dorn naaic ninh hiuv aqv lorqc. Se daaih dongh naaic mbuo nyei faam hlaax naaic, ninh ndorpc njiec meih nyei ndau miuc-hlen, kaux bangc maaih meih miuc, maaih ninh miuc yiem naaic mingh, daaih ndorpc njiec mingh mv baac zaih sin heng nyei, ndorpc faaux daaih daaih hnangv loz, sin maiv gorngv wuov, mv zuqc, mv haiz mun haaix ndau nor oc. Gorngv haaix ndorpc nzunc zuqc maengx nor, mv haih zueiz, zungv mv haih jiez sin aqv. Ninh gorngv mbai nyei aqv. Ninh gorngv hnangv nor, se douc deix daaih bun naaiv dauh kaeqv orn youz wuov yiem ninh naaiv Mbaengx Mbongv oc. Maaih dauh m'sieqv dorn ndorpc nyei jienv jui mingh ndeic wuov, ndorpc naaic ninh gorngv hnangv nor. Se daaih tengx ninh douc deix bun jienv ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Se daaih laac dauh ih ndorm yie se duqv tengx ninh gorngv jienv naaiv. Mbuo gorngv gengx zienh gengx singx nyei jauv, maaih deix mienh naaic mbuo se daaih naaic gaax, Tin-Hungh yiem hnoi baav hnangv fai naaic, mv zeiz hnoi baav, yie se aengx dorpc jienv. Gorngv mienh gorngv mv setv saeng, yie daaih gorngv se daaih mbuo naaiv dongh wuov setv saeng wuov, se daaih buov zeiv wuov, tungh wuov Tin-Hungh wuov dauh, se gorngv bun mbuo 12 fingx, zuqc tongx ninh mbuo domh mienh diev maac en zingh. Hnangv nor ninh gorngv heuc mbuo gorngv zuqc hnamv nongx mbuo domh mienh en zingh nyei jauv a'zanc. Hnangv ninh nyei se daaih mbuo nyei domh mienh, a'zanc mbuo nyei mv baac yaangh gen mv baac maaih mbuo maaih domh mienh, yietc norm biauv zuqc maaih dauh maaih norm ziouv, maaih norm caa, daaih cengx duqv biauv daaih yiem. Ninh gorngv taux naaic bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, ninh daaih goux jienv ninh fun-faqv naamh nyouz nyei. Hnangv nor daaih heuc mbuo mv dungx guangc mbuo mienh waac. A'zanc gorngv buov hung nyei jauv, maaih deix gorngv sieqv dorh, maaih deix auv-jueiv buov daaih nqox maiv oix. Maaih deix gorngv ngopv mv dungx, ninh gorngv ninh maiv eix mbuo hnangv nor gorngv. Loz-hnoi ninh se paaiv daaih bun mbuo mienh gorngv Tin-Hungh lungh guon njaaux bun mbuo zuotc daaih gorngv wuov, a'zanc zaangc jienv taux a'zanc aqv. A'zanc nzunc hnoi ninh benx Tin-Hungh njaaux, se gorngv bun mbuo 12 fingx, ninh yiem gu'nguaaic lungh bun faatv mbuo yiem ga'ndiev baamh gen. A'zanc mbuo nungc ninh nyei doz, mbuo se daaih gorngv biou fim gong-daqv ziouc nyuonh, buov hung bun ninh mbuo singx zaangc ninh mbuo daaih goux mbuo baamh gen. Hnangv nor ninh mbuo daaih gorngv wuom, a'zanc ninh mbuo goux nzoih, Tin-Hungh goux jienv wuom nyunc horngh hlaax nyunc horngh mba'hnoi, se daaih gorngv nzoih kuv fing. Yie mbuo se daaih mingh haaix yietc jauv se daaih gorngv hnangv naaiv loz-cou deix gorngv deix hnangv, se daaih hnangv nor gorngv deix jienv naaiv bun taux ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh oix zuqc fiou nongx gong-daqv zeic buonc, fiou fim gong-daqv taux daauh. Ninh gorngv hnangv nor, gorngv mv taux fim mbuo mv fiou fim, daic mingh benx saeng-kuv, ninh mbuo dimv nzoih. Hnangv nor daaih gorngv zouv jiex youh caeng maux jiex, hnangv nor daaih benx dungz, benx saeng-kuv, benx saeng-gaengh gueiv nyei jauv hnangv nor oc. Ninh gorngv hnangv nor zunh daaih, yiem gen naaic zorqv zuiz gauh hniev mbuo naaiv yaangh gen. Se daaih gorngv jienv naaiv, ninh mbuo wuonx bieqc mouh douz mingh, mouh wuov mouh saa mouh douz jaamh jiex daaih dih daanx lauz nzengc. Hnangv nor ninh mbuo aengx jiex youh caeng maux jiex, zouv jiex, bungx jiex naaic. Yie se gorngv deix jienv naaiv, maaih camv norm dorngx gorngv camv nyei, yie se mbuo daaih longc mv guanh gorngv camv. Gorngv deix loz-cou gorngv, gorngv camv daaih nor yaac dapv maiv njiec. Se daaih loz-cou gorngv deix jienv naaiv bun taux ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh. Mingh haaix ndau meih se, yie se aengx norm dorngx gauh jienv jiex bun meih mbuo mienh muoz doic yietc zungv oc. Jiex daaih, se daaih domh nzoih oix zuqc buov nongx hung kaux nongx zienh singx. Ninh maaih se mv baac gorngv wuov maaih ninh nyei hungh mbiuv nzoih. Maaih se daaih maaih ninh nyei hungh geh mbiuv nzoih mbuo nyei buonv-sin dauh zaangc, maaih ninh nyei yienx, maaih ninh nyei gorngv wuov mbiuv nzoih mbuo 12 fingx Iu-fun Iu-faqv mienh maanh baeqc fingx. Domh nzoih gorngv wuov buov hung gengx zienh gengx singx, yaac maaih lingh maaih singx m'sieqv dorn m'jangc dorn fih hnangv. Ninh naaiv mingh ninh gorngv m'sieqv dorn yaac buov sou buov siex yaac siex duqv nzengc fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv hnangv nor, zunh daaih bun ninh nyei fun-faqv naamh nyouz dauh dauh daaih hlo fiuv faix, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh haiz liuz ei jienv ninh liuz ninh daaih goux duqv mbuo fun-faqv. Waac dauh ih ndorm yie gorngv nzengc mbuo naaiv yietc buang gitv yietc zungv mbuo 12 fingx Iu-fun Iu-mienh baeqc fingx mienh maanh dauh dauh maaih ninh tin-fingx deic soqv, maaih juqv dauh mengh hungh fingx-soqv ziux nzoih mbuo kuv fingx njang fingx njaaux doz zinh soqv, ziux nzoih mbuo gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor gorngv wuov benx fin benx doz, ninh daaih gorngv hnangv nor, heuc mbuo gorngv ninh nzangv ziepc dauh zepv nzoih, hnangv nor mbuo daaih juangc zunv ziouc dingh yiem. Se daaih gorngv hnangv naaiv, zaih deix nziouv deix. Ninh hnangv haaix ninh daaih gorngv maaih ninh goux jienv mbuo, se daaih gorngv mbuo nungc hnyouv goux jienv buov hung torqv gengx jienv ninh. Ninh yaac daaih gorngv wuov benx Tin-Hungh goux jienv mbuo yiem lungh zaangc, maaih ninh fingx-soqv, maaih ninh fingx-doz ziux nzoih. Muangx waac dapv waac nyei mienh yietc dauh cing gitv dauh dauh baengh orn. Gorngv dorn-jueiv hiaaux laauh domh mienh buoqc mouz en zingh, kauv sou gorngv wuov dorn-jueiv hiaaux sou kauv sou kauv nzaangc, wuic jien wuic fouv yaac lingh. Gorngv wuov wuic jien wuic fouv hnyouv zoih yaac bun nqoi. Gorngv jien yaac eng, gorngv fouv yaac lingh, zornc jiem zornc nyaanh diuh diuh haengh wangc, dauh dauh fei gueix baengh orn. Hnyangx nor dapv waac muangx waac, japc zaangv borqv nzoih doh mienh, japc zaangv benx doh mienh bin, ziangh nzoih dauh dauh gorngv benx fin benx doz oc. Waac dauh yie gorngv nzengc njiec maiv naaiv qiex hnoi, daaih ninh gorngv heuc yie tengx ninh zunh, yie daaih zunh daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv.